Çocuk, bebek, her yaştaki her hasta için Afrika sardunyası. Dünyada sinüzit, faranjit, bronşit, astım, koah en etkili bitkidir. Afrika sardunyası. Nereden biliyoruz? Sadece Almanya'da 50.000 çocuk üzerinde denenmiş. Pelargonium zideoides. Latincesini yazın. O on binlerce makale göreceksiniz. Araştırmalarla ilgili vesaire vesaire. Evet. Artı bakteriyel enfeksiyonsa koloidal gümüş, viral enfeksiyonsa ormus gümüş. Yani birlikte kullanırsa daha hızlı iyileşir. Sorun değil.